Кӑҫалхи пек ҫураки вӑраха кайнине ватӑсем те астумаҫҫӗ. Йӗпе вырӑнсем кӑштах юлнӑ-ха, апла пулин те 20 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса хӑварма ӗлкӗрнӗ. Елчӗксем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш канмалли кунӗсенче ҫӗр ӗҫченне саламлама пухӑнаҫҫӗ. Районти 53 ялтан иккӗшӗ ял-хула илем кӗртесси пирки калакан программӑна хутшӑнса тавралӑха хӑтлатма пултараҫҫӗ. 15 ял хуҫалӑх предприятийӗ тата 60 фермер ҫӗрсене пӑхса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонард Левый паянхи студи хӑни. Нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӑмӑр унпа. Ҫанталӑка пула кӑҫал ака чӑрмавлӑ иртет. Ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен ҫӗр ӗҫченӗ Акатуйра савӑнать. Леонард Васильевич, Елчӗксем ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫӗр ӗҫченне саламлама пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи пек ҫураки вӑрӑма кайнине чылай ватӑ ҫынсемпе астумаҫҫӗ. Ҫанталӑк питӗ япӑх пулнине вӑл питӗ вӑрӑма тӑсӑлса карӗ. Но ҫапах та эпир ҫак кунсенче хамӑрӑн пӗтӗмӗшле ака ӗҫӗсене вӗҫлерӗмӗр. Йӗпе вырӑнсем, путӑк вырӑнсем пур-ха ӗнтӗ вӗсем, акмаллисем. Но анчах та пӗтӗмӗшле районӗпе 20 пин те 100 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑварнӑ. 3 пин те 300 гектар пӗр ҫул хушши ӳсекен курӑксем акнӑ. 900 гектар кукуруза акнӑ. 240 гектар ҫӗрулми тата 82 гектар пахча ҫимӗҫ акнӑ. Ҫакна та палӑртмалла, эпир ҫӗрулми лаптӑкне пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн чакарасшӑн мар. Эпир ӑна кӑҫал планпа 320 гектар пӑхнӑ. Эпир ҫакна ӗнтӗ пурнӑҫлатпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Чӑн-чӑнах та савӑнтарать, юлашки вӑхӑтра хуҫалӑхсен техника паркӗ питӗ вӑйлӑ улшӑнса ҫӗнелсе пырать. Кӑҫалхи ҫул 5 уйӑх хушшинчех 74 миллионлӑх 28 техникӑпа тӗрлӗ агрегатсем туяннӑ. Ҫак ака вӑхӑтӗнче кашни гектар пуҫне 50 килограмран ытларах минераллӑ удобренисем эпир хыврӑмӑр. Ятарлӑ программа пурччӗ. Ҫӗрсене известьпе тата фосфорпа хутӑштарасси пирки эпир иртнӗ ҫулсенче ҫакна 1637 гектар ҫинче пурнӑҫларӑмӑр. Кунашкал тискерсессӗн пирӗн республикӑпа Елчӗк районӗ пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене чи пысӑк лаптӑк ҫинче акса хӑварать. Ҫакна пирӗн миҫе хуҫалӑх пурнӑҫлать? Пӗрчӗллӗ культурӑсене илессипе республикӑн чи пысӑк кӑтартӑвӗ ку. Хальхи вӑхӑтра пирӗн районта пурӗ 15 ял хуҫалӑх предприятийӗ, ҫавӑн пекех 60 хресчен-фермер хуҫалӑхӗ. Кашни районпа хулара пурӑнакансем илем кӗртес объектшӑн сасӑлама пултараҫҫӗ. Вӑл ку эрнере вӗҫленчӗ. Пӗтӗмлетӳ еплерех-ха? 2017-мӗш ҫулта хула тата ял сӑн-сӑпачӗсене улӑштарас енӗпе ятарлӑ федераллӑ проект, программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак программӑпа хутшӑнма пултараҫҫӗ ялсем, хӑшӗсенче пин ҫынран кая мар пурӑнать. Пирӗн районти 53 ялтан пурӗ икӗ ял, ҫакӑн пек пысӑк ялсем, Елчӗк тата Аслӑ Елчӗк. Кӑҫал эпир ҫак проекта хутшӑнса Елчӗкри Октябрьски урамӗнчен ҫӗнӗ микрорайонти Мир урамне пӗрлештерекен ҫынсене ҫӳрекен тротуар, брусчаткӑран тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне ҫакӑнтах ӗнтӗ ҫӗрле ҫутакан хунарсем те, ҫынсене ларса канмалли саксем те пулӗҫ. Ҫакна эпир район юбилейӗ тӗлне вӗҫлесшӗн пӗтӗм ӗҫсене. Ҫак проектӑн хакӗ 18 миллион та 800 пин тенкӗ. Халӑхсен шухӑшне шута илес тесе, тӗрӗс йышӑну тӑвас тесе хуть хӑҫан та малтан ҫак проектсене ӗҫе кӗртиччен вӗсене сасӑлав ирттереҫҫӗ. Эпир те кӑҫал ҫак сасӑлава икӗ проектпа хутшӑнтӑмӑр. Ҫак Елчӗкри Ырсамай кану паркне ҫӗнетес тата Аслӑ Елчӗкри сквера тирпей-илем кӳртес енӗпе проектсем тӑратӑрмӑр. Район халӑхӗ ҫак сасӑлава питӗ активлӑ хутшӑнчӗ. 30 волонтер та хӑйсен ӗҫӗсене питӗ лайӑх туса пычӗҫ. Пурӗ пирӗн ҫак сасӑлава районтан 2875 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 2235-ӗшӗ Ырсамай паркне ҫӗнетессишӗн хӑйсен сассисене пачӗҫ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта кӑҫал Елчӗк районӗпе 11 ҫӑхав шута илнӗ пулсан, вӗсенчен ҫиччӗшӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ. Аҫӑраллӑ пӗр трассӑран пуҫласа Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялне ҫитиччен ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Яманчӳрелӗнче шӑтӑк-путӑка саплас тесе кашни ҫул извеҫлӗ вак чул килсе пӑрахаҫҫӗ тата ытти те. Калаҫмалӑх пур. Пирӗн районта республика шайӗнчи ҫулсем 55 километр. Ҫавӑн пекех вырӑнти ҫулсем 138 километр шутланаҫҫӗ. Кашни ҫулах район бюджетӗнчен эпир ҫак ҫулсене юсаса тӑмашкӑн, ҫӗнетмешкӗн район бюджетӗнчен укҫа уйӑратпӑр, вӗсене пӑхса тӑратпӑр. Ман ҫӑхав ҫыракан ҫынсене те ӑнланас килет, мӗншӗн тесессӗн кашниех питӗ яка та тикӗс ҫулсемпе ҫӳресшӗн. Но анчах та эпир район бюджетӗнче пӑхнӑ укҫа-тенкӗрен пӑрӑнса пӗр харӑсах пур ҫӗрте те тӳрех тикӗс ҫулсем сарса пӗтерейместпӗр. Ҫирӗклӗ Шӑхалӗн вӑл Елчӗкпе Каҫал чиккинчен пуҫласа чӑн-чӑнах та пирӗн республика ҫулӗ вӑл. Вӑл чӑнахах та юлашки ҫулсенче питӗ аван кунта шӑтӑксем пула пуҫларӗҫ. Но анчах та ҫуркуннехи ҫак ӑшӑ кунсем пуҫлансанах эпир ҫак шӑтӑксене пурне те асфальтпа сапласа вӗсене якатса ҫӗнетрӗмӗр. Малашне ӗнтӗ ҫак ҫула пирӗн тӗпренех юсамалла ятарлӑ программӑна кӗмелле. Яманчӳрел ҫулне илсессӗн ку ял айккипе пыракан ҫул питӗ путӑклӑ. Кунта ҫӑхавне тӗрӗс те ҫырнӑ. Кашни ҫулах тонни-тоннипе известьпа ҫакӑнта хуратпӑр пулсассӑн та вӑл шӑтсах пырать. Кунта асфальтлӑ ҫул туни кирлех тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та ҫак икӗ ҫулпа эпир республикӑри ятарлӑ программӑсене хутшӑнса хамӑрӑн малашлӑх программисене кӗртесшӗн. Район бюджетӗнчен кашни ҫулах тӗрлӗ автоҫулсене юсамашкӑн укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кӑҫал та пирӗн Елчӗк Курнавӑш ҫулне юсамашкӑн вунӑ миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кушкӑ Энтепе ҫулне юсамашкӑн 8 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрнӑ. Каркаларсем тӗп урамра сӗнтӗттӗм тесе ҫырнине те регион ӗҫне тимлекен центр шута илнӗ. Каркалар ялӗ пирки каласассӑн те вӑл пирӗн район центрӗнчен питӗ айккине вырнаҫнӑ пӗчӗк ял тесе каласшӑн. Кунта пурӗ 45 хуҫалӑх, 50 ҫын пурӑнать. Ҫӗрлехи вӑхӑтсенче кунта вунӑ ҫутӑ ҫутать, но ҫӑхавне ҫыракансен урамӗнче пурӗ виҫӗ кил. Район администраципе ял тӑрӑхӗ пӗрле килӗшсе урама ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Аслӑ Владимир ялӗнче сад урамӗнче пурӑнакансем ҫутӑ ҫуккипе тертленни пирки пирӗн пата та шӑнкӑравласа пӗлтернӗччӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсемпе пынӑччӗ унта журналистсем. Кӑштахран хурав та ҫитрӗ, ҫитменлӗхсене пӗтернӗ. Ҫапла Кушкӑра шкул патӗнче ҫутӑ ҫунать халӗ, анчах Исемпелӗнче тӗл-тӗл ҫеҫ хунарсем ялкӑшаҫҫӗ. Аслӑ Владимирӗнче сад, Ленин тата ҫӗнӗ урамсенче сӗм тӗттӗм. Юписем пур, хунарсем пур, анчах ҫутӑ ҫутмаҫҫӗ. Кун вӑрӑмланнӑ чухне ку ыйту вырӑнлах та мар пуль. Анчах сисместпӗр те хура кӗркунне алӑкран шаккӗ. Йывӑрлӑхсем ҫавӑнпа сиксе тухрӗҫ. Уйрӑмах Аслӑ Тимеш ялӗнче, мӗншӗн тесессӗн кунта свет юписене эпир ылмаштарса пытӑмӑр, ҫавӑнпа та кунта ҫутӑ пулман вӑхӑтсем те, тапхӑрсем те пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫакӑнта пӗтӗм хунарсене веҫ ҫӗнетсе эпир пыратпӑр. Уйрӑмах ӗнтӗ вот ҫак ҫӑхавра аса илнӗ сад, Ленин тата ҫӗнӗ урамсенче те хальхи вӑхӑтра хунарсем ҫутаҫҫӗ тата та вӗсемпе эпир ҫӗнетсе ӗҫлесе пырӑпӑр. Кашни ялта тенӗ пекех пирӗн ҫӗрле свет ҫутассине эпир таймерсем урлӑ тунӑ. Урӑхла каласассӑн автомат режимӗпе вӗсем палӑртнӑ вӑхӑт ҫитсессӗн хӑйсемех ҫутаҫҫӗ тата хӑйсемех сӳнеҫҫӗ. Анчах та ҫак таймерсене пӑхса тӑракан ответлӑ ҫынсен явапсӑрлӑхне пула тепӗр чухне вӗсем кирлӗ пек кирлӗ вӑхӑтра ҫутмаҫҫӗ те, сӳнмеҫҫӗ те. Урамри ҫутӑсене модернизацилес ӗҫ те пирӗн пырать. Эпир хальхи вӑхӑтра ҫак 2021 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн Ял хуҫалӑх министерствине виҫӗ проектпа тухрӑмӑр. Вӗсем ялсенчи пысӑк урамсенчи ҫутӑсене ҫӗнетес ыйтупа ҫыхӑннӑ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон пуш уйӑхӗнче пуҫланчӗ. Унӑн пухмачӗ тулса пырать. Унта хальлӗхе 4 миллион ытла тенкӗ пухӑннӑ. Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Комсомольски тата Элӗк районӗсем ҫак пуҫарӑва хастар хутшӑннине влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. Енчен те 2020 ҫулта эпир пӗтӗмӗшле ҫак копилкӑна 175 пин хунӑ пулсассӑн, хальхи вӑхӑтра марафон вӗҫленмен пулсассӑн та-ха пирӗн район ҫыннисем 304 пин укҫа хунӑ. Эпӗ паянхи самантпа усӑ курса ҫак ыр кӑмӑллӑх марафонне хутшӑнакансене, хӑшӗсем нумай укҫа-тенкӗ хывнисене те палӑртса хӑварасшӑн. Кунта Елчӗк шкулӗнче вӗрентекенсене Ленин, Прогресс, Яманчурина, Энтепе, Рассвет хуҫалӑхсене. Яманчӳрел сельхозхими предприятине, Леонид Григорьев уйрӑм предпринимательсене те вӗсен ырӑ, пархатарлӑ ӗҫӗшӗн вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Марафонӑн укҫи ытларах пайӗ йывӑр чирленӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗсене укҫан пулӑшу пама каять. Ака утӑ уйӑхӗ. Апла пулсан салтак атти тӑхӑнмалли вӑхӑт ҫитнӗ. Елчӗк районӗ ку енпе маттуррисен йышӗнче. Ленард Васильевич, район каччисем ҫӗршыва сыхлассине мала кӑлараҫҫӗ, пӑрӑнса ҫӳремеҫҫӗ. Пирӗн район каччисем ҫак ӗҫрен тарса ҫӳремеҫҫӗ. Чӑн-чӑнах та питӗ таса та сӑваплӑ тивӗҫ вӗсем, ҫакна вӗсем туяҫҫӗ. Ҫурхи призывра, енчен те пирӗн планпа 37 пулсассӑн, 47 ҫамрӑк каччӑ салтак аттине тӑхӑнӗ. Савӑнтарать ҫакӑ та, ачасем, шкул пӗтерекенсем, вӗсем хӑйсен пурнӑҫне малалла ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта кӑна пирӗн тӑхӑр ҫамрӑк шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫар училищисене тата академисене вӗренме кӗнӗ. Пирӗн ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ ентешсем питӗ нумайӑн. Вӗсем ҫамрӑксемшӗн, шкул ачисемшӗн, пулас ӑрушӑн хуть хӑҫан та питӗ ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Нумаях пулмасть пирӗн ентеш Роберт Петрович Баранов, вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Хӗҫпӑшаллӑ вӑйсен тӗп штабӗнче тӑрӑшать, генерал-майор ятне илчӗ, 47-ре кӑна вӑл. Вӑл йыхравланипе Елчӗк шкулӗнчи ҫамрӑк армеецсемпе кадетсем Мускавра пулса курчӗҫ. Вӑл ӗҫленӗ вырӑнпа, унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пирӗн салтакран тарса ҫӳрекенсем вӗсем ҫук, уголовнӑй ӗҫсем пуҫарман. Спортра та малтисен йышӗнче Елчӗксем. 2021 ҫул Елчӗк районӗшӗн спорт енӗпе илсессӗн питӗ ӑнӑҫлӑ ҫул пулчӗ тесе каласшӑн. Спорт министерстви пӗтӗмлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн пирӗн район виҫӗ номинацинче ҫак физкультурӑпа массӑллӑ ӗҫе йӗркелессипе тата спорт шкулӗсен конкурсӗнче, ҫавӑн пекех ГТО нормисене парас енӗпе эпир республикӑра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗмӗр. Ачасене хальхи вӑхӑтра спортпа туслӑ пулма, аталанмашкӑн пур условисем те пур тесе каласшӑн. Питӗ вӑйлӑ спорт керменӗ, бассейн, хоккей площадкисем, вӑнӑ хоккей площадки тата тата ытти тӗрлӗ тренажерсем. Юлашки вӑхӑтра пур шкулсенчи спортзалсене те ятарлӑ программӑна кӗрсе вӗсене ҫӗнетсе пуянлатнӑ. Эпир хамӑр спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ спортсменсемпе мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Пӗрремӗш Ардалион Игнатьев, унӑн вӗренекенӗ Владимир Андреев олимпиец тӗслӗхӗпе пирӗн ачасем хавхаланаҫҫӗ, вӗсен пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак олимпиецсене хисеплесе те тата районтан тухнӑ паллӑ ентеш спортсменсене, хӑшӗсем спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунисене сума суса Елчӗкри спорт керменӗ умӗнче ҫак спортсменсен, ентешсен аллейине уҫрӑмӑр. Район пуҫланса кайни 95 ҫул ҫитрӗ. Аталанать Елчӗк ен. Ҫак таранччен пурнӑҫланӑ мӗнле пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе мухтанма пултарать район. Хальхи вӑхӑтра районта промышленноҫӗ те, ял хуҫалӑх та, социаллӑ инфраструктура та, ытти отрасльсем те пӗр тикӗссӗн аталанса пыраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара социаллӑ инфраструктурӑпа ҫыхӑнтарса питӗ нумай ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленчӗҫ. Вӑл пирӗн районӑн пӗтӗм ялсен сӑн-сӑпатне питӗ вӑйлӑ улӑштарчӗ. А чи кирли вара ҫынсен пурӑнмалли тата канмалли ӗҫ условийӗсене лайӑхлатрӗ, пур ҫынсен пурнӑҫ шайӗ питӗ ҫӳллӗ шая ӳсӗр тесе каласшӑн. Ӳсӗмсем, ҫитӗнӳсем вӗсем ахаль те ҫӑмӑллӑн пулман. Паллах, кунта пӗтӗм ҫынсен тӑрӑшулӑхӗ, матурлӑхӗ, пултарулӑхӗ тесе каласшӑн. Юлашки ҫулсенче ҫак республика тата федераци программи шайӗнче тӗрлӗ программӑсем ӗҫлени те ҫакӑн пек ҫӗнӗ объектсене вӑя кӗртме пулӑшать, хамӑрӑн пурӑнмалли вырӑнсене тата та хӑтлӑрах, илемлӗрех тума хистет. Района малашне те ҫакӑн пек лайӑх аталанса пыма, район ҫыннисене вара ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунасшӑн, ырӑ пулӑмсем кӑна пурнӑҫра пулччӑр.